Good morning. Good morning, teacher. How are you? I'm fine, thank you. Thank you. Today we have a new unit اللي هو unit 2 lesson 1. الدرس ال unit الجديد اللي هو unit 2. الدرس اسمه I can. I can معناته أنا أستطيع. العبارة I can، أنا أستطيع، راح نستخدم وياها مجموعة من ال verbs، مجموعة من الأفعال. I can أخلي وياها الفعل اللي موجود عندي بال unit الجديد اللي هو هاي العبارة مالتنا I can اللي معناتها أنا أستطيع. I can. أنا أستطيع. عندنا ميمو run يركض، run، jump يقفز، hop يقفز على رجل واحدة، swim يسبح، sing يغني، cycle يسوق يقود بالبايسكل، و skip ينط بالحبل. راح نستخدم العبارة I can، نقول repeat after me: I can run. I can run. I can jump. I can jump. I can hop. I can hop. I can swim. I can swim. I can sing. I can sing. I can cycle. I can cycle. I can skip. I can skip. هذه العبارة مالتنا اللي هي I can. I can. معناتها استطيع، وان شاء الله بال lesson 2 راح ناخذ I can't يعني لا استطيع. الافعال ال verbs مالتنا، انتبهوا وياي هنا راح نقراها نراجعها، اللي هي jump يقفز، jump يقفز، hop يقفز على رجل واحدة، عندنا swim يسبح. يسبح، sing يغني، cycle يقود البايسكل، وعندنا skip ينط بالحبل. هنا ما عندنا skip، skip ينط بالحبل، وعندنا run يركض و jump و jump يقفز. زين، نستمع لل song مالتنا، listen to the song about verbs باستخدام I can. ننتبه كل زين على الأغنية هم. I can وياها verbs أفعال. Yes, I can. I can أستطيع. I can. Yes, I can. Yes, I can. I can. Yes, I can. I can jump, jump أقفز. Jump, jump like a kangaroo. Kangaroo، kangaroos، jump. I can swim, swim, swim like a whale too. الحوت الأزرق. I can walk, walk, walk walk like a tall giraffe and like an ostrich. I can run. يركض. Yes, I can. I can. Walk. Yes, I jump can. يقفز، run يركض، و swim يسبح. Yes, I can. I can. Yes, I can. I can crawl, crawl, crawl يزحف. Like a jungle snake. I can sleep, sleep, sleep like a sloth all day. I can fly, fly, fly يطير. Like a bird in the sky. And like a monkey, climb يتسلق. I like can مثل climb. Monkey يتسلق. Yes, I can. I can. Yes, I can. Yes, I can. I can. Yes, I can. هسه تعلمنا I can اللي معناتها استطيع، راح نسمع اغنيه ثانيه راح ندمجها ويا اي كانت مال ال lesson الجديد ان شاء الله، الدرس الجديد اللي هو اي كانت معناتها لا استطيع، هي بيها can يستطيع وبيها اي كانت، يعني اذا اقدر اسوي للفعل شنو اقول؟ اقول I can، اذا لا استطيع اي كانت. I can. اي كانت. Little bird, can you fly? No, I can't. No, I can't. I can't. I بس ما بدك نلعب جوا. can't clap. I can't climb. العصفور يقدر يصفر؟ ما يقدر. Bird, can you fly? زين، ال bird يقدر fly، يطير؟ Yes, I can. اقدر. I can fly. باع امي، قال له little birds، العصفور الصغير، can clap، يقدر يصفق العصفور؟ لا. قال له نو اي كانت، نو اي كانت، يعني لا استطيع. قال له can you fly؟ هل يمكن الطيران؟ قال له yes, I can، yes, I can، يعني شنو؟ استطيع. فكل حيوان حيقول له شغله ما يقدر عليها، وبعدين يقول له شغله يقدر عليها. يلا امي نستمع. Elephant, Elephant. elephant, فيل. can you fly? Can you fly, elephant? No, I can't. No, I No, can't. I can't. I can't fly. ما يقدر يطير الفيل. Elephant, elephant, can you stomp? طلع صوت، يقدر؟